Phainai 7 November salmarini Tipra Mothani luku kuthum panda khlainani bagwi haste haphangni bwkhaktwi gosimung rwjakya tongnani bagwi sanmung tisaka Congress. Phasalo kaisa kokthum panda khlai o sanmungno tisaka Congress ni MLA Sudip Rai Barman. Rajakhor Agulini Astabol thung nokhlao khlaijaknani thangwi tongo Tipra Mothani kotor kaisa luku kuthum panda. Phiyaba Tipra Mothani o luku kuthum panda khlainani bagwi haste haphangni bwkhaktwi gosimung rwjakya tongnani bagwi sanmung tisaka Congress. Gosimung rwjagwi tongkhe abono cancel khlaijaknani sanmung tisaka Congress ni MLA Sudip Rai Barman. Phasalo kaisa kokthum panda khlaiwi Congress ni MLA Sudip Rai Barman saka, Tiprasa Accord taldokni bisingo implement khlaijaknai hwnwi kok rwmani BJP haphang. Phiyaba phainai March talo bisiknwi pungnani thangwi tongo Tiprasa Accord sign khlaijakmani, tabukbo mungsa khlaijakya kho. Abo hai tongkhoro Tipra Motha haphangni ongkhorwi phaiwi choba khlaithung hwnwi. Aphuru Tipra Mothani o chobao Tipra Mothani ganao bachanai Congress hwnwi. ADC में तो लूटपाट चल रहा है, सरकार में भी लूटपाट, एडीसी में भी लूटपाट, आम जनता जाएगा कहां? अगर इतना ही तिपरासा पीपल के हमदर्दी दिखाना चाहते हो, समर्थन वापस लो, आओ रास्ते में, हम सब लोग रास्ते में जाएंगे और डिमांड, ये जो लेजिटिमेट डिमांड है, उसको मिटिगेट करने के लिए हम लोग भी तैयार रहेंगे। सेकंड, मैं तिपरासा सुप्रीमो, मतलब तिपरा मोथा का सुप्रीमो से ये गुजारिश रखेंगे, जो खबर, अभी सिचुएशन अच्छा नहीं है त्रिपुरा का, बहुत सारे सोशल मीडिया में आमरा बांगाली पार्टी हो, तिपरा मोथा पार्टी हो, जो बयानबाजी चल रहा है ना, वो ठीक नहीं है। और behind the screen BJP खेल रहा है, behind the screen left parties खेल रहे हैं। That is why a few days ago I made a statement कि probably many people behind the screen, they want 1980 to recur again. मेरा गुजारिश ये है कि 7 तारीख को आप टाल दो। अभी भी तो शांतिर बाजार में 163 लागू है, कम्युनल टेंशन है बहुत सारी जगह पे। हाँ? ना, ना, still 163 is in there. थोड़ी देर के लिए बाजार बाजार खुलता है, लेकिन 163 still there. You and myself, we cannot go there. सरकार से भी मेरा गुजारिश रहेगा कि 7 तारीख का परमिशन अगर दिया है तो उसको रद्द किया जाए। बाद में, let it be postponed for an indefinite period. The Congress party wants brotherlyhood. The Congress party believes in the mantra, नफरत के बाजार में मोहब्बत का दुकान। सबको लेके त्रिपुरा को आगे बढ़ाने का काम में हमको जुड़े रहना चाहिए। हम लोग इसी पे विश्वास करते हैं। Abo hai kheno kokthum pandao kok sanani thangwi Congress ni MLA Sudip Rai Barman teibo saka, ADC o choliwi tongo lutpat. Abo hai kheno haste haphango bo khlaijagwi tongo corruption. Haikhe boro thang sinai tabuk hasteni tong kosong lukurok hwnwi. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang.